Mówiłem wam, że w zamachu szabli, lecąc na gromady, starzec stał. Stał się blady. Głuchy. Jakby skamieniony. Wysoko gdzieś zapatrzony. Jak na kruki, jak na wrony, na słońce i na niebiosa. Na anioły i na Boga. A na niego szedł las wroga. Gromada spis złotowłosa. Las niby jakiś bez liści, które słońce rozogniści z girlandą ognia na głowie. A w tej girlandzie... O Boże. Słuchajcie, mości panowie. I dajcie też wielmi Boże świadectwo, że widzi, co gada. Pośród spis dwoje główeczek. Jedna i druga tak blada, a tak utkwione na tyce, że z tych dwojga dzieciąteczek były dwie płonące świece. I dwa umarłe księżyce. Wśród straszliwego ogrojca dwie główki ścięte po szyję szły prosto. Prosto na ojca. Jakby dwie wiosenne lilie na krwawym zabójcy grobie zda się ucieszone obie tym wielkim egzaltowaniem, tą wolnością i lataniem, tym żelazem, co w nie tonął i z główek wyszedł ognikiem i palił się na wietrze i płonął jako świętych serduszek oferta. Kto wam to lepiej nacierta, nie wiem. Do ojca szły ręki, niby żebrać o niebieskie zasiłki. A ja sądzę, że mogiłki prosiły go i trumienki. Lecz on, gdy te dziadki ścięte ujrzał i te spis wierzchołki i w przód pomyślał, aniołki. A potem, że w niebo wzięte. A potem, że już zarżnięte. Pomyślał to mości panowie, włos mu biały wstał na głowie, w zupełne wpadło obłąkanie. Pokazał na te świeczniki, ręką nam pokazał na nie i bełknął. Moje chłopczyki. I nic nie mógł mówić więcej, bo w usta mu 100 000 pereł upadło. A wtedy jeden z nas krzyknął: Most panie, na potem domowe biedy, na potem po dziadkach płakanie, teraz wrogą stawmy czoło, nim otoczył nas wokoło i wydnął na tej moczarze. Ale starzec, cały w gniewie, krzyknął: Oto mój tu pała szklane. Krzyknął i rzucił ten miecz goły. Tu mi stać! Bo ja pojadę po dziadek moich popiołem. Choćbym miał przed moje chłopy rzucić się, lizać im stopy, to wyprosi od krzyża te główki, które wiatr piecze. Wszakże to resztki człowiecze, których świętością ubliża takie urąganie ściałek, taki mięsiwa kawałek, ten z boskiego wizerunku błachman, zatchnięty na dzidę i na strach pokazywany oczom ludzkim na ochytę.
To rzekł i pełen żałości pojechał.